I Bible class te sunzom thei nawn a, kipahhuai sa a, zan a hi number 1 uh kha tuin en leng uthuai sa a. I Laisiangthou masapen dingin a, Obadiah bung 1 tang 2na, hichi'n a chi a, "Behold, I have made thee small among the heathen, thou art greatly despised." Nam chih lak ah ka hon suneu a, nakpi a muhsit in na om ding uh chi. Hiai kha Pathian in a Israel te kiang a thugen ahi. Omdan tak chu hiai ve. Pathian in a kumpi Saul Israel a dingin a hon tung ding a, Pathian thu mang lou in a, a kumpi hihna kum 2 nung in a Pathian taisan in a om ahi. A laltutphah bel tu lailai hilele, Pathian in taisan ta. I thei chiang hia? Pathian ompihna tel nawnlou, Pathian kithuahpihna tel nawnlou a kumpi hihna sawt a sih toh dong a kha kumpi hihna om ahi. Pathian in a tua dik sik leh tang in a David thau a nilh a, thau a nilh khit nung kumpi a tu kha ngeilou in a kum tampi mahmah vial tai, vial tai, hiai pa thah a ding zong in a om ahi. Zon in a om a. A kibu a, kibu a. Kumpi hong lal a. David hun in a hong lal taktak tu galhat, galhat hangsan hong om a, hong minthang mahmah a, khovel pumpi kha suling zou khop in a hong lal a. Huchiin a, a lalgam kha hong kek lian in a, Euphrates a kipan in a, huai Aigupta lui tan ahi, a lalgam hong kek lian ahi. Tua zoh in a kumpi Solomon hong lal a. Khovel a mipil minthang in a hong om a. Queen Sheba i chih bangin leng Ethiopia kipan va zin vengveng in a pilna va ngaikhe dingin a hong kuan a. Singkung khong sawtpipi lecture pe thei. Ei khong in singkung khong lecture pe dek leng minute 5 leh kizou dei ve. Aman hun sawtpi ni khat ni nih bang singkung toh kisai bang gen gen di bang nei maw. Vasa toh kisai bang gen di bang nei, a pilna thupi dan, khuai khong gen dan ta tam thei mai maw. A pil mahmah kumpinu Queen Sheba bangin leng a va naih zen ahi. Hat mahmah om lai un a, dan a gen bangin Pathian thu hon mangngilh kha ua, hong kisa thei kha ua, Pathian deihlouh ding, Pathian zakdah ding thil hon hih kha ua. Huchiin a, Pathian in a Mosi tungtawn a ana gen khol Deuteronomy a maw, hun masa i sim ta uh. Inn hoih na hon bawl ding ua, khan hoih na hong khang ding ua, an lim an hoih na hon ne ding ua, khosakna khovel tungah leng a na hong om chiang un a, na Pathian uh na mangngilh kha mahmah ding uh chi ana gen tenten pen kha mangngilh taktak un a. Huchiin a, kumpi Solomon zoh in a, a gam hong kek zak a, khatte'n Northern Kingdom hong a, khatte'n Southern Kingdom hong suak ahi. Hiai a Rehoboam leh Jeroboam, Northern Kingdom and Southern Kingdom hong kikhek uh maw. Hiai hi zan a hun masa i gen ahi a. Tua kia hilou in a, a hong lal khat nawn tu bang ahia chih leh, Rom sorkarte hong lal ua, Rom te toh kigawm in a kumpi khat, tua Israel gam, Judea gam ah hi lal dingin a Herod hong om a. The Great Herod maw, kumpi a hat mahmah, a nasa mahmah a, a thupi mahmah a, lauh leng a lauhuai ahi hiai kumpi hi. Maimai lou ve. Rom te toh kikhut zot a, Rom te toh kikhut mat a vaihawm ahihman in a, a gum mahmah hi. Huchiin a, hiai kumpi Herod kha, lamethuai hetlou pi in a, kintakin hong si guih mawk ei ve. Amah lalgam kha, hiai a kipan ahi. Lian mahmah zezuai ve. Oh, hiai tan ei ve. Ahihleh hiai kumpi a lal lai nasan a leng, Philistia Gaza te kha leh, amah khut a zou nailou lai ve kau kha. Hiai te kha bangchidan a leh chi mawngmawng kei ve kei leh. Ka et ten chiang a, kumpi hat taktak om napi ve. Hiai te luh zou ngeilou bawk uh ve. A bangchidan leh diam ka chi ve ken kha. Tu a kidou bang leh bei khop tek de ve Israel in kha, bei a bei lah de ve, tha zaw hetlou de ve. A tung lam a kipan che thei mawk lou leh, a nuai lam pen mau expert lam a mai chang kha. Maimai lou ve hiai te kha. Herod te leh ana nel lou, David in leh ana nel lou, tu che Israel te nel la tuan khol lou de ve. Lauhna toh hi dun, a zou leh leh Pathian hatna toh a zou huang de. Huchi lou chu mai zou lou de ve hiai te kha. History in kha, a kihtak mahmah te khat ei ve. Maw, ahihleh Herod lal lai hiai teng a lal lai. Himahleh, hiai hun sung in a, Rom te toh kikhut zot ahihman un a, bangbang hiam bel phattuampihna om lou tham e. Ahihhangin a, thakhat hong si in a, bang a chi a leh, a lalgam kha seh nih hong kisuah ei ve. Herod Antipas i chih Bible a min tuamtuam khat ahi ve a. Herod the Great toh Herod Antipas leh om hi ve. Herod Antipas i chih pen kha, a lalgam kha Judea lam ahi ve. Hiai kha a gam uh ahi a maw. Hilele tua hiai Herod pen hong sih khit in kha, hiai a Herod Philippus kichi khat hong lal. Hiai tegel in kha a gam hon kek leh hiai pen in kha Golan Heights chih pen kha ama din hon tuam lak a. Hiai akipan in a hong kipeng khia ve ua. Thei siam maw? In hiai kha Golan Heights lam pen kha ama din hong kilak a, hiai pen kha Antipas pen a Judea leh Samaria hiai teng kha aman a vaihawmna hon len ahi ve. Huchiin a hiai tegel in kha Herod lalgam kha hon khek. Thei siam maw? Huchiin a Israel gam kha a lang a lang a hong kikhek tuah, hong kikek tuah, a gamgi hong kikhek tuah, chiang kikek dal, hong kikek dal ahi ve. Kek dal dal, kek dal dal tou mai. Tua kia hilou in a, a lauhuai mahmah nawn khat chu bang ahia chih leh, hiai pa ahi ve. Thei a? Hadrian kichi. Tua, hiai kha, Herod Antipas in kha, hiai Judea lam hon rule takin kha, thuneihna hon neih takin kha, Rome ten kha, hiai pa pen kha, hon man in a, amah khengkhe dingin a, hiai pa hon koih ua. Hiai pa kha, lauhuai khat ahi ve. Israel te pum a pum huat khat, Rome Emperor kichi maw. Hiai kha bang ahia chih leh Hadrian Emperor kichi ve. Hiai Hadrian Emperor in kha Judea gam a a lal Herod Antipas hon khengkhiak khit akipan in kha nasatakin vai hon hawm a, gam min khong khen hon kheng zialzial ahi ve. City, hiai gam sunga city 10 omte kha, Bible min kithuah ngente kha, kheng tou ziahziah, kheng tou ziahziah, a ut ut hon thuah suk in. Huai kha Juda te adia thangpaihhuai maimah. Juda te adia hehhuai maimah khat ahi ve. En leu chin kha hiai a, Bethsaida chia, Bethsean i chih pen kha, ahi taka kha, Bethsaida i chi ve, Bethesda i chi maw. Hiai pen kha, Bethsaida i hi. Hiai min kha, Scythopolis, Scythopolis hon thuak a. Hiai Scythopolis pen kha a gam min ahi a. Himahleh a capital dingin a Decapolis hon chi ve. Hiai kha Decapolis hon kheng a. Huan a Judea, hiai a Samaria leh Judea gam tengteng kha Palestine chi hon kheng ahi ve. Hiai Palestine chi tuni tan a kizang tou lai, a min kizang tou lai kha, hiai mipa khen ahi ve. Thei chiang e? A gam min kha, hiai hon kheng a. Hiai kia hilou, a minthang deuh nih kon tel hiai ngai a. Judea toh, hiai a, Decapolis kha, a min a phuah thak ahi. Huaiziakin kha, hiai Palestine i chih chih pen kha, Palestine i chih penpen, i chih chih kha. Koi akipan a hong lut a, koi akipan Israel ten hiai Palestine khut a ana lut kha mawk uh hiam i chih leh, amau ut mawng a lut hilou in a, amau tung a thunei, hiai thunei pan kha a lak lut a. Huchi a min teng khek sak in chin, huchi a kha, ut leh ut lou a Juda ten kha a pom mai uh ngai, thei chiang e? Huchi a lut a om mai ve maw. Laisiangthou in bang a chi a. I Laisiangthou in sim leu chin kha, Bethsaida i chih pen kha, Bethesda hiai mun a mai ve. Hiai kha Scythopolis i chih kha, a gam min. Hilele hiai kha Decapolis hong kichi ta maw. Laisiangthou kha Decapolis hong kichi di. Hiai Decapolis te kha tua dan a Hadrian in kha a min kha ana khek ahi ve. Bible min om tengteng kha khek in, Judea gam a Bible nam tengteng, Israel min teng kha khek mai ding in, Palestine suah ding. Chih kha amah ngaihtuahna ana hi. Huai kha paipih den ahi ve. Hilele Israel ten pom lou huai pen maw. I Laisiangthou in bang a chi a, Deuteronomy bung 28 tang 44 na. 44 a, 43, 44 maw, 45 a. Midang namdangte na lak ua hong om ding a, mun sang hon luah ding ua, mun thupi hon nei ding ua, huchiin a noute hon suniam ding uh chu. The stranger that is with you, within you, shall get above thee very high. Maw, nou tung a leng in a, namdang stranger te nou tung a leng in a, nou tung a thunei khum in a om ding ua, noute sik den in a om ding ua, niamsak in a om ding uh, ka thu na man kei uleh. Deuteronomy a warning ana piak piak pen kha om lai ve maw. Huan a hichi'n a chi a 24 a, 44 a. He shall lend to you, and you shall not lend to him. He shall be the head, and you shall be the tail. Amaute a lui na hong pang ding ua, noute a mei na pang ding ua, a chih kha. Hiai hun a tangtung ei ve. Hadrian hun a thil tung ei ve hiai kha. A lu ahi ua. Gam min leh nei zou nawnlou. A gam leitang leh luah zou nawnlou phial uh. A minte na san uh kha suah bei ta ei voi lawmlawm maw. Pathian thumanlouhna chu. A gau chu om ei ve. Ei khong bang in leh, Pathian thu zui, Pathian thu mang chia fasting prayer bangbang hiam thumna khong nei nei hi leng leh, i hinkhua in Pathian thu awi taktak hi awi lou chih kha kilang mai di ve. I thumna neih ziak a Pathian thu awi hihna kilatna hi tha lou ve. Huaiziakin kha, hiai bang a chih kha, "Moreover, all these curses shall come upon you and shall pursue you and overtake you till you be destroyed." Chi top mai ve. Na siat sisip matan uh, na kiak bei sisip matan uh kha, thah bei na om matan uh kha, melmate na khahsuah lou di hi chi. Huaiziakin kha, hiai khong ngaihtuah leng kha, Juda gam, i chih, Judea gam, Bethlehem a i chih khong lai na sakte kha, huai hun lai a Pathian thu awi lou kichi lou di, Pathian thu awi mahmah khong kichi di hi leh leh, Pathian in bang chi, ka thu na man lou ziak un kha, namdangte, stranger, maw, namdangte na tung hong leng ding, hong lal ding ua, hon neng niam ding ua, na gam uh na khahsuah ding uh, chih kha na gen kha, hong tangtung ei ve. Huaiziakin a Israel ten kha a gam uh kha completely lost hi mai ve. Mang sap sipsip un a city min na san uh leh bei ve. Huchi khop a kha om ei ve, a gam uh kha a lauhuai dan maw. Hiai a chiang deuh kha dam dia. Buffer War. I thei di maw, history student thei di ua. Nakba occupation. Hiai kha a min ahi a. Kidouna min maw. Ahihleh hiai a kha, Palestine kichite kha a gam uh in a nasa thou ei ve. Luah dim sipsip bei. Hiai hun ei ve, a mei a pan hun uh, hei, a mei a pang, a lu hilou. Hiai hun a Palestine a lu pang uh ei ve. Laisiangthou in a gen kha, den a Deuteronomy gen maw. Na melmate uh kha a lu a pang di ua, nou a mei a na pang di ua chih kha tangtung ei ve hiai kha. Ahihleh hiai a hi, 1917 a kha, a control na zau kha Judate control na bang chi, 6% ni. Za lak a guk khong chu bei hi mai ve. Huchiin a, tua kia hilou in a, a gam uh kha Rom te khut a hon khahsuah bei ta uh maw. Bei sisip ta. Thuneihna nei nawnlou. Hong dou, dou ek kik uh hileh phatuam tuanlou. Huchiin a bei sisip nawn. A huai kia hilou in a, Christianity bang hong kithehzak zaw mah. A Judea gam sung a kha om sunsun teng kha, Christianity hong khang in a, hong kithehzak in a hong om a. Huchiin a, Judate a ding a patauhhuaina hong kibehlap ei ve. A Rom sorkarte kia leh a bei a bei khop lai ua. Tua gitna dang khat a Jerusalem sung mah hong kipan khia. Huai omdan dang tuh Juda akipan hong piang khia, bang a Christianity hong piang khia. A huai ni bang a sawltak pum a ha pan a khan cha khat te a ding. Hei! Hehsan lou theilou di ve. Amau lam pan ding bang hita leng. Sawltak pum, mihai, na pu na pa sakhua mangngilh bang bang chi phei phui. Lenglawngte, huchi a tot tot ve. Nak kui ziauziau neu ling leng khat hi lai ve sawltak pum. A mel ta leng sa simmoh huai khat hi ve. A pilna siamna sang ziakin a zahtak chih thu lel lel ve. A et mai lel a lauhuai lou khe khat hi ve. Huaiziakin kha, hehsan lou di vuan hilou ve. Rom te ni chu tuka a sim a om lai ua. Aman a, sakhua dang khat a di ha pan khan khan. Chi khang ua. Ngaihtuah leh Judaism i mit a i et leh kha, huathuai di mah hi. Hilele, hiai Christianity hong khang lian, hong khang lian a, naktakin hong om a. Huchiin a, Israel gam lak beina dingin a, Christian ne a, kidouna masate khong hong om tou maw, hichia First World mah hong om tou in, huchiin kibehlap tou. Huchiin a, hiai ahi Crusade kichi khat hong kipan ahi ve. Hiai Crusade kichi thei ve. Ei pau a chu Crusade i chi a maw. A ziak chu ei lou in kha, chialpi nai nei di chia Crusade hong kichi dai dai chu maw. Crusade, Crusade, a bang a Crusade, a kit a mi ka mak leh, a thei leh tam mahmah kei ni. Hilele, Crusade chi'n. Ni nih ni thum khong Pathian thu khong kihilh suk in. A Crusade lohching hia lohching lou. A bang lam a Crusade uh chi kithei khol lou. A min a tam koi a kipan a hong kizang lut kha a chih zaw ka thei kei hilele. Ei gam a a kizang a. Himahleh a concept taktak kha ei a toh kituak khat lou ve. Ei na zat dan toh hiaite zat dan kituak khat lou hi chi thei de. Hiaite na zat dan chu bang ahia chih leh, France kidoupi khatna hi. France leh England te kha hat deuh ve. Huaite panlakna deuh ahi a. Huchiin a, hiai Rome te lal lai, Rome ten kha, hiai a, Jerusalem pen kha, hiai Israel gam kha, lak ngeingei ding chih a pansan ua. Huaiziakin kha, a Christian lalgam toh, a Muslim lalgam toh, a Gentile lal tengte, hiai gam hon attack sawm ua hong pai leh lut lai ua. Amau kha, hiai gam attack na ding a, hiai Juda te sukbeina ding, Juda gam lak beina ding, Juda gam te sovereignty maw lak sukbei sipsip na ding a kha, pan a lak uh a si bang teng kha, la ding un, huchia kha, huai dia nga crusade a bawl ve. Tu, Judate thah gamna ding, Judate gam lakna ding a, crusade a kichi uh kha, huai crusade hong kipan maw. A huai pen kha ei loi na, crusade chi, ana chi kha lai zang hi ve, a koi a kipan hong lut a thei khang maw. Judate di bang a kha nak hi huai lou di ve bang dia, a? Ahi lou pi khong. Maw, amau bang an thei kha leh kha ei loi na lama. Crusade, crusade, Judate di hua hua huai di kha di ve. Ahihleh, bangteng hileh, Christianity kha hong hat tou deuhdeuh a. Huchiin a, Rome hun lai in a Christianity kha naktak a hong kithehzak ahi. A huchi kawmkawm in a, First World hong kipuak ta mai ve, hong kizak ta. Hiai First World hong kipan in kha, Judate a ding a hotdamna ding ka chi zen ahi. A First World hong kipan lou hileh, gam teng in kha, Israel gam kha sim di un chin, capture bei di ve, conquer bei di maw. Thuneihna khat leng neilou, zero bel om di. A gamte uh, a minte uh kha suah vek uh hileh, a mihing bel om sam lai ve ve. Leh kidoupi khatna hong kipat in hi. Khovel hong kikhen a, huchiin a, vaihawm kikhen a, kidou hong om ta. Hiai ziakin kha Judate ding kha neu kha chik ngak nuam zaw deuh hong suak hi ve ta ya. Ahihleh hiai First World chih pen kha bang ding a hong om hiam i chih leh, khovel thu dan in zaw a case tuamtuam om man te, leh Bible apan i et chiang kha, Pathian in Israelte tungdingna ding a, a kalbi masa hi ve ya kha. A gam uh, Rome ten ana sim zak gai uh. Huai zoh a kha Christian kumpite'n a kha ana lak sawm uh. Huai zoh in a Islam lamte'n kha ana bei, ana bei lai uh. Huchia hiai teng thum in nuai gawp ding a om pen kha Pathian in phal lah deuh ahi dia. Huchiin a kidoupi khatna hong puang khia in a, hiai in kha lampi hon hong a, hiai hi Israel tundingna ding a kalbi step masa hi chih kha thei leng uthuai sa hi. Huchiin a, a detail in gen man kei a, Palestine kha Israel mi leh dawk nawnlou in a Palestine hi tawp mai ve ta. Thei sa na? A gam bei sisi bei ve. Huchiin a hiai a kha, kidoupi khatna leh nihna in kha, hiai Palestine gam kha hon khen zak gai ve. Wow, very good news hong hi phot maw. A gam bel tang zou lou hi leh leng, kidoupi khatna zoh England leh French te'n a hon tuam bawl un a, huchia hong kikhen un a, England te a hiai lam ah, French te a huai lam ah, chi bangin maw. Hon thuneihna hon hawm ua, huchiin a hiai lamte kha French te thuneihna deuh a ngoi a, French mandate te hia, hiai pen kha British te a hi deuh a, chiin a gam hon hawm ta ua, a sung a omte a kha, hiai a UNO hong kigolh ta, UNO in kha dan hon bawl in a, huchiin a hon hih tou, hon hih tou hi, en leh chin kha map kha Israel te a ding leh bangzah hiam hong om khe ta maw, neu kha chik hong om tou ve. In chin, hiai kidouna, kidoupi khatna leh kidoupi nihna kha Israel te a ding a kha neu kha chik nak nopna, neu kha chik kalsuanna ding a panlakna khat hoih pen hong suak hi ve. Ahihleh tawm tou chelchel, zam tou in a en tou leng kha, hiai a kha a tungin hi 100% kha control ahi ua, Palestine te'n maw. Huan a 1947, 46, 47 in a UN te'n kha proposal hon bawl ua. Hiai a Israel gam leng pe zek ua, Arab te a ding leng pia ua, huan a mi tuamtuam maw, a gam sung a omte a ding in a hon khen zak uh ve. Hiai hon khen zak un a, Israel te leng, hiai a UN te'n hon khen zak khit un a, Arab te a ding a bangzah hiam hon pia, Christian te bangzah hiam pia, huchia gam hon khen zak lai un a, Israel te'n kha 1948 in kha UN te phalna pansan in a, thakhat thu in a independence hon puang mawk uh ve. Huchi dan in a hong pai tou, hong pai tou a, hiai bang tun ei kha, ei thei kha, Donald Trump i chih kha, a project plan ahi mai ve hiai kha. A gam uh, a gam kihawmna pen bei nailou, huai a tua kidouna bang leh, a gam hawmna om lailai di. Om tou lai di, kidou tou lai di. Syria toh leng kidou di, Iran toh leng kidou tou lai di. Hiai kha Middle East kha a map leng chi tuam khong di ve. Biblical map hong tung tou di hi chih theih di hi. Huaiziakin kha lamdang sak lou di. Hiai in kidoupi thumna bel hon tun lou di. Hilele, kidouna bel khawl mawk lou di, pai tou lailai di hi chih kha i Laisiangthou apan a i muhdan hi. Huchiin a, 1948, May 14 na, Israel te'n kithak a na, hon gen ua, State of Israel is born. Hon chi khia maw. A mi leh om in tai lou. Tawm a tawm zaw mah lai uh. A melmate a kiu a kiang a omte a di huathuai lou mahmah di kha di ve. Huchiin a, i Laisiangthou thugen kha hong tangtungna khat hong hi nawn ei ve maw. Isai bung 66 tang 8na. Who has heard? Kua bang, kua'n a huchibang thu na za ngei ua? Kua hiam khat huchibang thu na mu ngei uh hia? Leitung ni khat thu in a piang thei hia? Nam khat ni khat in a piang thei hia? Zion in bel naktak a thuakna a zoh in a, a zoh in a, ta a nei hi a chi kha. Zion, Israel genna maw. Israel in a thuakna 1945, Second World War a tampi mahmah tha om uh, si bei di khop a. Mi in a, tulai pau dan leh ethnic cleansing ana bawl lai uh, ana tuah khak uh. Himahleh, thakhat thu in a kum thum zoh in a, 45, 46, 47, 48, 48 in kha independent hon puang guih mawk uh ve. Hiai kha Isai bung 66 tang 8-na a tangtunna hi nawn ei ve maw. Huaiziakin kha i Laisiangthou in kha ana thugente kha tangtung tou ziahziah ahi chih en tou leng uthuai sa hi. First World War in a hong om a, ahihhang in a, hiai thukal zeh khat ka gen nop ahi. Thukal zeh, hiai West Bank kichi khat na za khau ni. Tulai mah minthang maw. Israel gam West Bank, West Bank a chi kha. Israel te control mahleh uh, tua kha West Bank kha a taktak a kha Juda te control hi nailou ve ve. Hiai West Bank pen kha a issue kha maban a leh issue lian hong tou lai di hi. Hiai West Bank kichi kha koi a kipan a kuate'n a piak ahia? A West Bank min masate bang ahia chih kha thei ngai. Then again bang in a Hadrian in kha Judea, Hadrian Emperor in kha Judea gam tengteng, huai Jordan area teng kha Palestine chih in ana khen ei ve maw. A Palestine chih pen kha, a gam min dan a gen ve. A mipite Palestinian a sung a teng a tampi Jews om leu leh kha a gam min ana khen sak ahi a. Huai Palestine pen kha tuni'n a hiai a 1950 kum in kha a sung a mi omte'n kha West Bank chih in hon khek nawn ve. Hiai kha Israel te'n chikmah chiang a pom ngeingei lou di uh. Chih pom ngeingei lou di uh. 1950 a West Bank chih ana min phuah uh kha tuni tan a country bangzah Pakistan te khong chu a pom ua, hilele a dang chu ka thei khol kei. A pompih maw. Huaiziak gam tampi leh West Bank kha pom lou di uh. Israel te leh pom ngeingei lou di uh. Hiai kha a issue lian lian hong hi di maban a maw. Huchiin a 1967 in a, hiai a 47, 48 independence neih zoh kha May ni 15, 1948, May ni 15 a kidouna kipan ngal ei ve. A kiang a Arab a nation te leh hiai a kiang te kha dou zui ngal uh Israel te. Hileleng Pathian hehpihna toh a gam uh hong kitung ding toh, hong kitung toh na, kidouna tengteng hon zou tou ziahziah ua. Huan a minthang kidouna Six Day War kichi bang leh hiai a hong om na. 1967 a maw. Hiai Six Day War a kha Jordan, Egypt, Syria, Iran, Lebanon, gam tampi upkhum uh chu a dou ve. Hiai tengteng a melma gam uh ve ua. Hiai pai maw. A lang a lang a. Hiai Six Day War a kha Pathian in kha lamdang tak a kha Israel te zohna pia ve. Huai Six War a zoh un kha a dinmun uh kha en leh kidou lai kha, hiaite kha Islamic country ve. Hiai sung ei ve. Israel kha. Hong kidou taktak uh, hon zou uh ve. In huai a kipan in kha, bang ahia chih leh, hiai a Samaria leh Judea i chih, Palestine i chih pen kha amau control na omlou ve chu. Hilele 1967 zoh in kha, kidouna hon zoh in kha, hiai kha control na hong, control hon nei. Golan Heights tan bel va la tou maw. Hichiin a, naktak in a, a gam uh hon kek tou, hon kek tou ve ua. Gaza bel lak hi nailou. Hiai a maw, Lebanon. Israel territory before the Six Day War. Hiaite kha, territory under Israel control after the Six Day War. Gaza leh control kha mah uh ta na maw hiai. Hiai a. Hiai a, hichi dan in kha, a map kha hong tuam zel, hong tuam zel, hong tuam zel. In chin, hiai Six Day War kha nasa mahmah ei ve. I Laisiangthou in Joshua bung 23 tang 10 a ana gen kha hong tangtunna, huai case hong hi nawn ei ve. Maw, huaiziakin kha en lehang kha, "One man of you shall chase 1,000," chi. Mi khat in kha, mi sang tampi sepaih kha a delh zang di hi chi. Hiai chi kha thil tung ei ta. Six Day War hun lai thil tung ei ve. Prisoner exchange chi hiam maw. Kidouna zoh a kha, a exchange te uh kha, a sepaih a ki exchange te uh kha, en leu chin kha. Israel in kha, bangzah release a leh, 1150 kha, Israel in kha, a jail a kipan release in, in exchange for three Israeli prisoners. Israel mi thum a ding a, 1150 kikheng ui vui. Omdan tak chu. Mi khat leh khat kikheng leh thu khat maw. Khat leh khat hilou in a, mi thum toh, mi 1150 kikheng uh. Omdan tak chu Laisiangthou ah hiai ana gen kha, tangtunna hi maw. Huaiziakin kha history i chi hiam a, tangtung taktak ei ve Laisiangthou ana gente maw. Huan a, hiai bang leh en leh. In exchange of release of 4700 Palestinian Lebanese prison te kha Israel sepaih guk toh kikim uh. Israel sepaih guk toh hiai teng kikheng uh. Ngai ta ve, kibalance lou dan maw. Hichibang thil kha koi a thil tung mengmeng lou ve. Hilele Laisiangthou in a gen a tangtunna hiai mu hi ta maw. Thil teng kha. Huaiziakin a, en le. Ahihleh hiai ahi, Israel te a gam in ana mansuah taktak uh ahi, chih Laisiangthou in mu bangin a, history a leng gen a, the Bible is historically true maw. Huan a, all the prophecies were fulfilled. Tuni toh dang a kha, prophecy kigen tengteng kha tangtung tou ahi. A tangtung tou ding om tou lailai ahi, Israel kha na build doh leng kha, Laisiangthou kigente kha hong tangtung tou ding ahi. Huaiziakin a hiai i Bible study pen kha a poimoh mahmah a, nou leng na lunglut uleh ana tun zel un la, bang hiam question hiam ahihkeileh theihchet nop ahihkeileh hiai topic thei ut deuh veng aw chih na nei uleh, ana khak leu chin maw, huai bang a chat tungtawn bang gen leu chin leh. Tutung hiai topic kha theisiam lou deuh veng aw na chi uleh bang poilou. Huan a, hiai bang, hiai lam bang lon gen deuh leh chin na chih bang om leh leh maw, suggestion om leh leh, hon pe leu chin poilou ahi. Welcome mahmah ka hi. Chih sau lou kon gen dia hi. Toupa'n a thu gente i tan chiat a hon vualzawl hen aw.